Karbi Angleng rada kesung panung kuksi Vietnam kejui dam ki nilihin pen condemn lo ASDC Sarsing Engleng. La pen Karbi Angleng Autonomous Council kachariatum chingheson aphuavi KSA Ramsing Tokbi. West Karbi Angleng District ASDC District Committee pen patirpi ponsi District Headquarter Hamren along Autonomous State Demand Committee mate ASDC asong methangasa hemalong ingdeng Thomke Branar Cap Foundation Day katalon padupo. Bangso Thomke Branar Cap ASDC Foundation Day Maya Long Pencha Semet RDK Pipon ke PGRV Jaralong le Tharle Letik Kachesong Deng Thupitji Uniform Civil Code mate UCC CAA Anparta Karbi Angleng Autonomous Council 2023 New Land Policy Puthaktame Kachesong Aking Kam che Jorpon Thupu Lapen Karbi Angleng arada kesung panungkuk si Karbi Angleng Autonomous Council kachariatum Vietnam appear the kejui dama puthaktame ASDC Sarsing Engleng pen condemn ponsi ningduk chipaklang pon lapen ajada saita me ing narwang tanglo hem tabasai Karbi Angleng Autonomous Council atum ke claim vera jok Karbi Angleng Autonomous Council kachari atum ke chinghe son aphuave puta KSA Ramsing Tokbi ke jongpon pado Hamren pen Mahendrong pi News Fast Karbi Angleng. Lake ning du galam ni tum thek long non Karbi Angleng long bangke contractor sa tum bill ke long le sia ning kan la pen ke dak sai ke chuti kia rada tum le punon ba non loke thegari so e janga tum le punon da ke kam ka chuklema war sai ka VC la tum ha Bangalore Hyderabad chongda damnang edlo pen ke non CUT exam hu ke tok donji phana bus bhara ave ha Guwahati anini thom ke do damje khoros la tum long avi sila hayar pu bangke deng de si da Karbi Angleng rada tum ki sung bang panung te kang fit si Karbi Angleng Autonomous Council along kedo rada farman kat khoros nia tangka pen alang li tum hada ki chu ki jun ki jui ka palang eda bangela ke nilila bange condemn lo la pen la ke chokche pusi nili hin pen ke tim Karbi Angleng phanis tamela bange jong dun lo la ke chokche song bangke ni tum e prang lan so se kapang tangji phan la bange ni tum chi sik sedang pon lo per soni bangela solo kot handbrake pulam chotkali da bangke unresolved local issues mukha jase me non PGR lo eviction issues ta chu Karbi Angleng Autonomous Council pen chingwai lo eviction po pula tum nang che chak lo sita non la eviction process mo tum cheng chelang aposila so pu thak ta pu thot ni tum bangko che song thuji la pen ke ko no la give and take pulam sita mi non anta Assam government lo so give and take abang avelo resolution antala tum dengdi la si la so give and take kroi krei po ka che song la pen ki uniform civil code la pen ke so taxi CAA le punon la pen ke ko 2023 ani kan Karbi Angleng Autonomous Council pen kevan la so new land policy ni tum 11 March Autonomous Council pen official discussion long CM me thang ma sa meeting convene lo CM me thang ma ni tum halam chak nang pidun je new land policy bangela ke avilu puselang litum pu sita non litum birta abom lo la circle office ke dam tu mabang hala aprang la 2023 ningkan pima notice ke la tum long revenue premium rate ka du haso tengsi hangbom la sila hai bangke chok che deji la sila so new land policy ka cancel nei putame la ta isi unresolved issue sa sonman de lo posi lai phuthak sini tum bangke chi songpon po la pen akimi ni tum isa issues tek up onji banga jase mer la ar phega sai ka chuti ki la so problem sa bang mane mohola system bi ko ma sila katiki ki duga teng pen ar phega ti ki tum bangke ador long le detlu pining son ka ar phega dor we ilin sakya vet so lo pudela ke pinang tum ar phek tala si sat si detlo aposin tum Autonomous Council lo isa appeal pilo je la ar phega phutha ka banganon ke forest product kali agricultural product pinak lo posila so a mohola system bange uthai vek nei lake la hai a phutha sini tum bang akimi la hai a program bang teka ponpo common university entrance test lo hai thihekpen bange CUT lo mati labang sola mang ke nilitumta knowledge dolo 2022
lage niltum KSS Central Committee Vice President Muniram Terano ke hai besame alangli Facebook page lo alangli social media alang kan sami alangli appeal la so Karbiang Long Termas Council pan sami la pen ako la so buthalang ke nang litum da khala Karbiang Long today la tum ta la nang litum theklong lo ke dia page long ke la so buthalam ke kapachini ke la si Karbiang Long Autonomous Council ACEM EM Department EM pen MEC la pen ladak ilitum kachotoy dun MLA ilitum non bangli MP pen bangpho latum aphan bangke meke pajang aphan galimati alang litum aphan bangke ilitum alang tum ke pachu ke pejun ke pelun ke pakan aphan gali lasinil ilitum langbom nang litum ta chiniji Karbiang Long Autonomous Council kachari atum ACEM pen ke dang lok alang litum Department IEM atum alang la tum kachirok tok kali kaita nang tum lang tha mane ingar bang tang lo hemtap non ta ekdom mane la bang so puthagalam east west il tum ke duk det ke boyjet osomars ke ong il tum la bang so entrance examination la so ke tok dunji aphan ko alne ke dam ke bang khorcha de la bang so center long kapali dunji aphan lasi ke wang jilang arni bangke la he la so bangke tum bangke pride det nangji bangke unedat hai lasi la so prang musame nil tum bangke knowledge dolo la pen mane nal tum media tum musame pachini elu Karbiang Long Termas Council fanke sitame la alang tum la bang so bang kai ta kacherok to we kai ta la pen ako kupiloma alang tum mane decision amukha bangedi mane alang tum session long gustame ba alang tum isi a boythok mem a meeting che phapen same alang tum la he problems buthak alang tum ke solve je phan lason kama thai tum thekdam longle lasi Karbiang Long along non kachari bom atum jong si council chari bom lang ele tum phan Karbiang Long na phan chari bom lang pulote ele tum ke wang jilang ali bangke sung pikji non ko an ma ke sung la azi ele tum sung nangji athima alang tum ke chenghe son a phu we alang tum ke lasi a phu we posi alang tum bangke lang dang lo pulote mo ame thang pe namate hedi alang tum thang pe namate pabir kokji alang tum thang jung pe namat anta lasi nili tum kapil gang tum bangalalo non ta apor dolang non ke bang jilang ani arabang ke nang tum education sector IEM non ala education department IEM bangke akai Richard tok bilo nang li chelang pameka tha na central government pe state government pe il tum han education sector ke chelang ji aphan mate atangka labangso puji nang pibang nang tum bang misuse yedaningi lalo lamang ke non bangke lower primary upper primary up to higher education aranta kacelang paminang ji bang kalang tu makinang sot alang li phana bangke education in charge akai Richard tok bi phana bangke alang li phana bang mek pajang lok phan gali alang li bangke konane adamasar to konane program long ke pailun ke pakan nun ji phan gali alang li mek pajang lok phan gali alang li kai ke cherok tok gunang ji lasi ilitum yuda tum mat ilitum Karbilo chali asong tum alang litum phan asap so sasalaman ta kaita kipu dunang ji kanang ji dunang ji lason theklong kupia polo asap so alam non het jong ilitum ningkan plia prang sumila rohong pi apran dam nang lo non cheklo jonang bong sitolang Rahul rong pi apai apran dam nang lo lake alang litum education sector ilitum infrastructure ko ma pa develop nang ji ka paching thur nang ji athan bang tum phan ko on ma alang tum street ke pinang ji alang tum lapen inglong hello wing remote area sona bang ke halada bang teacher quarter sona bep kinang po ilitum No,